notre chanson des chrysanthèmes. Les dahlias sont morts, les vignes vendangées, et la grive gourmande a fini ses concerts. Tous les fruitiers sont pleins, les fraises mangées, les jardins demeurent déserts. Dans l'infini brumé des horizons moroses, l'aurore a la tristesse et le charme du soir. Sont les gazons flétris, les pétales des roses ont déjà fini de pleuvoir. Mais nous aimons ce deuil et les bises nouvelles, et ce ciel tout de cendres aux funèbres rayons. Nous ne connaissons pas les baisers infidèles des mouches et des papillons. Nos tons de soufre pur, nos couleurs orangées, parmi les bosquets morts sonne un gai réveil, et nos fleurs, quelquefois, de pourpre sont frangées, ainsi qu'un nuage au soleil. Dans des cheveux de femme ou sur un frais corsage, nos groupes variés éclatent rarement, et nous figurons peu dans les bouquets d'usage que choisit la main d'un amant. Nous n'avons jamais eu l'audacieux prestige des froids camélias ou des lys triomphants. Dans l'air humide et vif ondule notre tige, loin des grands salons étouffants. Heureuse dans la paix de nos mornes allées, que pour les tisons d'or quittent les pieds frileux, nous adorons les vents aux plaintes désolées et les doux lointains nébuleux. Des poètes vers nous viennent avec mystère, qu'en novembre a jauni les vignes et les prés, ainsi qu'on va chercher dans un coin solitaire des amis délicats du vulgaire ignoré.